Ayo dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita bertanding, Informasi, informasi. Langkah baiknya. Ini kita mau ngapain nih, mau doa ceritanya? Ya kayak biasa. Ya udah, doa dulu dah. Doa pembuka dipimpin oleh Ustaz Khairul, nanti doa penutupnya Ustaz Mat Yasin. Ada ya. Bismillah. Ngobrol mulu, lagi doa juga. Ngapain sih? Ngapain sih tadi? Iya. Ngapain sih? Ah. Udah, jangan ngomongin orang mulu. Udah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil kita bisa bermuajah lagi, bersilaturahim dan bercanda lagi. Hari alhamdulillah ya, setelah sekian purnama kita baru kembali lagi. Kita niatin buat biar bisa girangin hatinya para umat muslim yang kita hibur hari ini.